Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Iti ing kekatamung ka-212 pamanyubuk. Pag-umpisan ku ne, medyo marimla. Ing mumunang dili, ing amanung pagtakan. Ing pagtakan, Tegalugan ya. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Ing kadua, masarap. E waring masarap, Tagalog ya, le. Masarap ing pamangan ketang pitalan ning binyag, ano, ano. Sa katagalog na ning amanung masarap. Pakalukwan da naman ba talang laga reni ning ebun na, ano, ano. Ing kapat, pagkaluban na ko sanang bendisyun ning Apung Ginu, ano, pagkaluban. Tegalugan ya yan. Ne? Sulat ya ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, ne? Kalima, asa mu ne ining kampit, anak, ano? Mapurul ya, anak, ano? Asa. Tegalugan ya yan. Balu ye ing katulid na keng Kapampangan. Ing kanam, e sinapat ing tau ra ketang piesta ra, anak, ano, mekurilyu, anak, ano. Ing kapitu, ano, ing kapitu ngeni, pisabian ta ne ketang aldo, e. Malabnaw ing kekasabu, anak, ano. Malabnaw, katagalog na ning malabnaw, ale. Malabnaw ing gagamitan da reng aliwa. Dapat atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Ing kawalu, balamu tira ke ne yata ing amanung bawasan, e. Dapat atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Balu ye? Ita namu, patse Kapampangan tamu, ipangapampangan tamu. E, deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan, Kapampanganan tala. Ita namu, dakal a salamat, luid tamu ngan.